Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rahatlatıcı videoları izleyeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuzu açıyorum. Bu şekilde. Bakalım bu nasıl bir şey. Çok güzel gözüküyor. Ay patladı. Ay korktum. Çok değişik slime'lar ve şeyler var. Bir sesini kısayım da. Tamam. Ve bu slime'ları pek sevmiyorum açıkçası arkadaşlar ya. Bunu hiç beğendim. Çok tatlı karpuz gibi. Ay çok tatlı. Obez çıktı içinden sanırım yani obezde. Bu da rengi çok beğendim yalnız. Hatta patlamadı. Heh. Ya çok güzel bunlar. Hayır renge bak. Çok güzel. Onu karıştırma. Karıştırdı. Şimdi karıştırdın ki sen. Anam suratlara bak. Çok tatlı. Arkadaşlar az önce sesi dinlemediğiniz için sustum. Gerçekten çok güzel. Çıtır çıtır böyle. Çıtır çıtır. Böyle çok çıtır yani. Ay, demek istediğim oydu. Sakız gibi duruyor dıştan. Ama rengi... Oh, bunun rengine bakın. Arkadaşlar reklamdan sonra geliyor. Şu an devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Birazcık geriye alacağım. Evet buradan devam edelim tekrar. Evet geldim. Arkadaşlar rengi çok güzel değil mi sizce de? Çok tatlı bir pembe. Aa. Rubik küp gibi. Şu an deminkinde ya böyle olanları çok seviyorum. Küçücük mikrofonla böyle bastıra bastıra yapıyorlar. Çok güzel. Ama gökkuşağı. Çok güzel. Kulunatik gibi yapmış arkadaşlar. Bazen yapıyorlar böyle slime videoları. Yani. Ah. Slime'lardan nefret ediyorum. Ama sevenleriniz olabilir yani. Sıkıntı oldu gördüğünüz üzere ekranımda. Arkadaşlar videoyu çok belli yani.
çok güzel kırıldı. Aa. Çok güzel ki. Aa, bu çok güzel. Ay, unicorn sanırım bu. Unicorn tipi kalmadı. Arkadaşlar reklam bitince geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Unicorn'un eser kalmadı. Aa, çikolata resmi varmış. Ha, sanırım çikolataya benzetmeye çalışmış. Ya bunları çok seviyorum. Kıt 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 diye böyle. Aa, bu çok değişik ve güzel slime. Sese bakın. Aa, bunları da çok seviyorum. Köpüğüyle. Ama oynadık herhalde. Normal slime gibi. Aa, ne yaptın slime'a? Aa, su slime nasıl yapılır onu gösterdi. Kıtır kıtır ses geliyor. Az önce ne benziyor? Aa, renge bak da ses gidiyor önce. Hadi arkadaşlar. Dondu. Ben düzelince geleceğim. Arkadaşlar kaydı kapattım, düzeldi yani, olamaz böyle bir şey. Neyse devam ediyoruz. Ha, arkadaşlar köpükleri gördünüz mü? Rengarenk. Ay korktum. Bir anda gelince öyle. Aa, şey gibi olmuş arkadaşlar. Hani vardı ya böyle Nesquik'in gevrekleri. Onun gibi olmuş. Ya rengi hiç güzel. Ya su slime sevmiyorum. Rengi güzel olunca. Aa, Eris. Ay konuşamadım. Eli altın sarısı oldu. Konuşamadım. Aa, rengi çok güzelmiş. Reklam geliyor. Arkadaşlar geri geldi. Tam kapattım ve geri geldi. Aa, bu şeylerden o kil gibi ya. Sanırım kil de onun adı. Unuttum onu. Ama bunu da ekleyince slime'a çok güzel oluyor. Aa, bunu yapmaya üşenmediniz mi ya? Çok üşendirici olmaz. Ama çiziminiz güzelse kolayca çizebilirsiniz. Ama bana göre çünkü benim için o kadar iyi değil.
yumurta. Ama yumurtaya benziyor. Sanırım yumurta gibi, yumurtaya benzemesi için öyle yapmış. Hadi. Aaa, şey gibi. Kek pasta. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.